Indigenous Tribal Sahitya Sabha Assam akrung chingsai amo angdun kiti pherangke amei kepha. Haldikung pen Namtaru Debi along ringbung kaselamji aphan long-e keson. Hun Phangcho amethang akhei adar pen Dadhora arat aphan tovar kaselampi. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Thare Sarnong Klar Hanse, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi People Hall Taralangso along Phaikuni 17 arni pen kepangcheng Indigenous Tribal Sahitya Sabha Assam atum krung chingsai Phaikuni 20 arni angdun kiti tanglo. Angdun kiti arni birta amei phasi song akemang alam pherangke ahamphang aphan than pachini tekang. Indigenous Tribal Sahitya Sabha Assam pen Karbi, Boro, Tiwa, Mising, Garo pen chenglok khei 12 alam marjong kaselamji aphan pura Karbi People Hall Taralangso along Phaikuni 17 arni pen kapangcheng akrung chingsai amo Phaikuni 20 arni birta amei kepha pensi pajutponlo. Indigenous Tribal Sahitya Sabha ameiphu Gobin Taid lapen konchungbang Kamalakanta Masuhari atum song pen kemang sontrok alam birta amei along kepaklangsi lahai inglong aso aphan keberthip aputhak sorkar aphan ning kephophe alam chepaklang. Song akemang alam Assam sorkar pen pachunangji puta songjapo banghini atum sorkar aphan kehang pado. Anglong Autonomous Council-or অধীনস্থ ডিফুৰ কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ এই কাৰ্যালয়ত জৰুৰীভাৱে এটা সাংবাদিক মেল আমি অনুষ্ঠিত কৰিব লগা হ'ল। ইয়াৰ প্ৰধান কাৰণকেইটা হৈছে, প্ৰথম কথা হ'ল কি, আমি বিচাৰিছোঁ যে যিহেতু মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই ভাৰত স্বাধীনতা হোৱাৰ 75 বছৰ পিছত ভাৰতীয় সংবিধানৰ 350A আৰ্টিকেলটো in letter and spirit কাৰ্যকৰী কৰিবৰ কাৰণে প্ৰতিটো খিলঞ্জীয়া জনজাতীয় ভাষাক মাতৃভাষাক মাধ্যম হিচাপে প্ৰৱৰ্তন কৰাৰ কাৰণে NEP 2020 আনিছে। গতিকে অনতিপলমে আমাৰ মাননীয় জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বৰ কেবিনেট মন্ত্ৰী পৰিষদে অতি সোনকালে কেবিনেটৰ সিদ্ধান্ত ল'ব লাগে যে অসমৰ খিলঞ্জীয়া জনজাতি মিচিং, কাৰ্বি, তিৱা, ৰাভা, দেউৰী আৰু আপোনাৰ এই, কি কয়, ডিমাচা, এই ভাষাসমূহক শিক্ষাৰ মান্যতা দিব লাগে। কাৰ্বি ভাষাক ক্লাছ 8লৈকে, অষ্টম শ্ৰেণীলৈকে medium of instruction কৰি পেলাই নটিফিকেশ্যন কৰিব লাগে। আৰু বিশেষকৈ মিচিং, ৰাভা, তিৱা আৰু দেউৰী, এই চাৰিটা ভাষাক ক্লাছ 5লৈকে শিক্ষাৰ মাধ্যম কৰিবৰ কাৰণে অসমৰ মহামান্য ৰাজ্যপালৰ দ্বাৰা অৰ্ডিনেন্স জাৰি কৰিব লাগে। 2 নম্বৰ হৈছে যে বৰ্তমান ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বৰ যি অসম চৰকাৰে এটাৰ পিছত এটা জনজাতি খণ্ড আৰু আবেষ্টনী বিৰোধী যিকেইটা সিদ্ধান্ত লৈছে, এইখিনি ইমিডিয়েট উঠাই ল'ব লাগে। আৰু আজিৰ আমাৰ প্ৰেছ মিটৰ জৰিয়তে আমাৰ সদৌ অসম ট্ৰাইবেল সংঘৰ নেতৃত্বত জনজাতীয় সংগঠনসমূহৰ সমন্বয়ক সমিতিয়ে 10 তাৰিখে যি সিদ্ধান্ত লৈছে, সেইটো আমি আদৰণি জনাইছোঁ। আৰু অহা 22 তাৰিখে জিলা ভিত্তিত যি গণধৰ্ণা কাৰ্যসূচী লৈছে, সেইটো আজি আমি আজিৰ প্ৰেছ মিটৰ জৰিয়তে ইচ্ছা খিলঞ্জীয়া জনজাতীয় সাহিত্য সভা অসমে পূৰ্ণ সমৰ্থন জনোৱা বুলি আমি আজি ঘোষণা কৰিছোঁ। আৰু এইকেইদিনৰ ভিতৰতে 22 তাৰিখৰ আন্দোলনৰ আগে আগে আমাক মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই চিচিটোৱা আৰু ইচ্ছা আমন্ত্ৰণ কৰি যিকেইটা জনজাতি খণ্ড আৰু আবেষ্টনীৰ বিৰুদ্ধে অসম মন্ত্ৰীসভাতে আমাৰ অসম চৰকাৰত সন্নিৱিষ্ট ডাক্তৰ ৰণোজ পেগু ডাঙৰীয়াও এজন সংগ্ৰামী নেতা। এনে দুজন সংগ্ৰামী নেতা কেবিনেটত থকাৰ পিছত আমি জনজাতিসকলে ৰাজপথত যদি আন্দোলন কৰিব লগা হয় বা আমি যদি তেনেকে ঘৰ বাৰী তপলা, সৰু ল'ৰা ছোৱালী লৈ পুলিচ মিলিটাৰীৰ অত্যাচাৰত যদি আমি এভিকশ্যনৰ নামত যদি আমি পলাই যাব লগা হয়, তাতকৈ দুৰ্ভাগ্যজনৰ কথা অসমৰ খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰ জনজাতিসকলৰ কাৰণে আৰু বেলেগ নহ'ব। 3 নম্বৰ আমি কৈছোঁ যে অসম চৰকাৰৰ বা ভাৰত চৰকাৰে যিটো অসম চুক্তিৰ 6 নম্বৰ দফা কাৰ্যকৰীকৰণৰ কাৰণে সন্মানীয় ন্যায়াধীশ, অৱসৰপ্ৰাপ্ত ন্যায়াধীশ বিপ্লৱ কুমাৰ শৰ্মাৰ নেতৃত্বত যি উচ্চ পৰ্যায়ৰ কমিটি গঠন কৰিলে, সেই উচ্চ পৰ্যায়ৰ কমিটিয়ে যিটো প্ৰতিবেদন ইতিমধ্যে ভাৰত চৰকাৰত দাখিল কৰিছে, সেই দাখিল কৰা প্ৰতিবেদন আখৰে আখৰে কাৰ্যকৰী কৰিবৰ কাৰণে মাননীয় নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ নেতৃত্বত ভাৰত চৰকাৰ আৰু মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত অসম চৰকাৰে সিদ্ধান্ত ল'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। Rural Infrastructure Development Fund atangka pen Haldikung pen Namtar Dubi an ringbung kaselamji aphan Phaikuni ingkoi arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen long-e sompon. Kopili alangroi parai Haldikung pen Namtar Dubi an ringbung selam mate buiponpo. Laso apharman Phaikuni ingkoi arni Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang pen long-e sompon tanglo. Rural Infrastructure Development Fund kuti 15 atangka pensi laso ringbung selamji. Long-e kesom along EM Mangat Sing Timung, MLA Dorsing Ronghang lapen saikam saiphu atum chetongdun. Non akai apirthe lake tangka maha kadure parpik akai pinang. Lasonsi coronavirus akeso avur pirthe adang along ke-um plu pen monit atum kiri karlan katora thektik asonsi do. Bonta Duarbagori constituency arlo Dolamara along inut abangphu do, lake Hun Phangcho henlo. Alangli methang kachibirti tang akhi adat pen rong arat atum tovar kacheleng kesung thektik thekdun longsi amethang akhi pen rat aphan tovar kaselampi. Non akai apirthe lake sika isi anta akejoi kachipi un-e akai kalilo. Bonsitame Hun Phangcho pu abangphu aning keme parpik ajok rong arat aphan mesen atovar donangji pu akemang pen tovar selampidetlo. Lasonsi tovar keme kelong arat atum ta alangliphan choklem me chodam meji aphan kachoro lapen ahirjume pajir rinti. Dolamara pen nelitum apherangke Rangsina Bey nangkelo birta. Tang apor keduk akesung ke neli mena ke chetheklongverlo. Seta akaprek kaprek leader ke tikri atum pusitame vangbomlo. Seta ladak la kesung ke nangchini chekthedet asonsi planglo. Pima netum aningkan kedamtang aningkan ningkan pusitame ladak Ripu area ke mena mena si laso bangso atovar ke cheklembomlo. Bangso atovar ke cheklembomlo bonta netum ke cheklem chot ke la pima la songhan masi takpo daksi che-orpo barikha lo pote la songhan saida. Anke netum kedam kiju osomar lo kacharli pen dangnok kadokave hithi borwa kedam lapen ako netum keso kun-e netum kachelang kaike sitame langbung nangpes netum damlo. Kedam nanglo. Apotsi non pini arni apor ke netum asar Hun Phangcho alangli labangso atovar abang nangke-otpi apot alangphan akirup parpiklo, pima lapuson athak kachini akanghon thek kachini so thek athe netum Diplu arat abang ke kedamtang apor anta netum akar-i akenangsot ke la tovar henlo. Netum ake arlok akenangsot akar-i. To tovar nangselam alangli Hun Phangcho ahin pen mane ametna puket akhi pen laso tovar nangselam apot nelitum chorupiklo. Sitame aphrang phrang politik atum ta kevang vangbomlo. Chu aphrang ta tovar nangselam pu motorcycle nangjeng ron nanglang-etlo sitame latum ta nangpapleng thekthedetlo alangli Hun Phangcho iti vangpur pen alangli tovar henopik nangchetheklong ajoine si alangli amena akhi pen nangchechakanglo pini. Netum rong phli atum si pu ina mane hajira ga avelo sitame alangli tovar arlong nangthong kesanbom pu alangli pingkhat kanglo sitame pini netum la rong phli amonit atum si klem unlo. Alangli tractor hum pho, JCB hum pen pini alangli nangkeklem apot nelitum ta chorupiklo. Non malomso apor aphan birta mongton ponsinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medical Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la abel kipi anumber along humri ik tame. Dihin amurphit puthot birta along bangthulo. BJP sorkar atum i-slogan mate kehang kataram, "Na khaunga, na khane dunga" pu ase angtong lapen zero tolerance. Lang kaijon ahavar arong arat lang kepejunongji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen aning kachethe abangphu Mohon Tisso aphan kum 100 aring kepatukji aphan kipi aring rong arat atum lang junlong pameloma. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alamchak apharlo kejor abangphu aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kopi akangsaisi piji. Lahenlo Mohon Tisso pen corruption kepado atimlo. Lake lang kaijon ahavar Biren Rongpi arong aphan kipi aringlo. Kedamtang niphai 17 arni lang kaijon pen kilometer 5 an kum 76 arving ketuk lang palong pamesi ring avaikang peklo pen petang pamelo pu. Ring ketukvek abangphu pen kaningje aringlo. Laso arong along ring avaikang peklo kle akosi ring avaikang peklo petang-etlo lapen ring ketuk alang pelong pipe lang akosi laso arong aphan ring lang kepejunlong-etlo pu aronglo. Laso arong aphan humni aring pilo, bonta kepatangji ke aphi alamlo, aring ketuk anta papleng pi pamemelang. Haladak arong arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan kachiningri alam arju-ik sinang. Pi patang si den me contractor dun koson akam klem ni lata. Poisa tong pipi to patang kang ke den koson nelitum aphan nangthan thelang lahai ta. Ala ye atarik, hai na ni sini de he. Nangkihu abang ke chuning isi pen le he. Lasi lang abang itum sok longle pinlang. Biren Rongpi arong. Burangti. Pui kang ke dak kachingvai te latum ke pui kang ke humni pu jalo, humni nangpi per kangpo pu jalo he. Humni ke nangpi kang vekpo. Pa ira pe vek nak pu jalo he. Alam khan kang ke. Amatsi pita pilo he. La kihut tumelo, la poisa contact. Humni ta tang inglap lo ma? Tangte detlo alam lo. Laso aphuthak nangli pilo pupo? Laso aphuthak mane neli pilo pulang, neli ke nangpatang vek nangpo pu jalo. Ke akam cheng binlo. Ke na cheng pakangkrang akam ke henolo. Mane keklem keklem pame tu. Klemkle klemkle tu. Ini nelitum election nangtum aphan nangbi. Laso nangcherap bi man akam aphansi. Nangtum aphan vote kan nelitum. Kangram kangkhai kedam. Seta hala ketuk vek amistri pen kachethan abang ke petang laplo, e laplo, ring peklo laplo pusi pu, nangli ahin pen pilo pupo ke? Neli ahin pen ke kipuji ke lapulo. Aring paklok ta pakloklelang, alam si kethan ta paklang cholo. Mane aring ta jok theklong hurlo non ta, nanglitum ta vanglo, ba rong isi asor, ba rat adet atum ta theklonglo, lasi neli mathai abang ke lapulo. Aring ta pakloklelang, mane alam si paklang cholo lahai ke. Mane lang abang dovek nang longvek nangpo, lapen akam ta pachunvek nangpo, nangpatang pivek nangpo. Ring ke eji ke ma ke evek vei ma, neliphan abang ke la, lang abang ke neli pejun pelong nangpo. Pen ring ke eji pu nanglitum ke lapu alam nangpaklang chot. Seta dak akam nanglitum pachun chudet. Lasi Tuliram Ronghang CEM ta nangcherap nangpo ladak ke. Nanglisi kipuvek alam, nanglisi tini alam laso alam ta. Lasi nanglisi munthi noi ladak. Dei. Lasi CEM nangli ta, nangli rong, nangli osomar, nangli so, isi, nangrat, nangridet isi. Lasi nangli ta, chematha pame tu. Bang dak ke rong rup ke, je Anglong kedo atum, atok ati anu kedo atum abang ke lang jun mo si kachiningri tulo. Lasi nanglitum, hohai doji nangtum rapvekji pulote nangpatang pivek doni. Pas ajatlo neli nangchepantha dei. Election ni di haidetlo pulote, jat akam alam ta nangpipo pu akam pu di. Nangpatang pivek nangpachun pivek nai. Dei CEM. Lake tangte lang nang-ot hoi cholang, lasi alang ta palong tikang ke. Pabeng hoi cholang abang ke. Pabeng hoi cholang. Oh, pabeng hoi cholang. Ladak ang long-iklo ma ladak? Lang ta long-ik-e lang. Lang ave sodak long-iklo pusi nangthan kang amat lasi chedam ruklo te abang ke. Dak rong along don ko-an do-iklo? Dak non bortoman 15, 16 ghor lo dak ta. 16 ghor lo. La-an angbong pen ano ring nangkipi ke? Ini ke nangkipi abang ke humni nangpi pi le, humni nangpi lo amat palongni lo ketuk ke, palongni ta lang palong tikang ke. Longni ta. I hur hoi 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 chol lama ke. Sinta nanglitum ahem adung pile laso ring pangramsu-iklo? Pangramsu mane labang ke itum ta longledet ma lake itum ta kali teni ke itum ke ot-e. Ma dak nangklemri pu an ta pulo son ot-e akam ke. Patang-ik te akam ke dak klemri kali te itum ke ot thupo. Pu an ta kebi thulo te abang ke. Kipudun le he. Athe osomar atum. Osomar ta aphan ta do, chenong chelong ta do. Kepudun le lahai jangchok te lahai ta itum ta kam keklem nai hem ta chu kangruk hu ta do, sonjal he ya. Lasi itum abang ke klem te klem pame tu klemkle te ke-ot thupo pi le he. Talo ta pilo ma lason chingvai ta dolo. Lason ta anta nunat ta non nanglitum aso thaksi. Photo nangtho chot. Ma lason camera pon chot. Tia system si bonai chot chot. Alam abang ke. Ta pini arni anta ko nangklem chot la? Pini arni anta klem lang ro, pini arni ta ro, pini nangtum ta bang thulelo. Alam abang ke non son photo uthai chot le ne pini. Nelitum arong amen ke dak Rongpi arong. Rong hum ko-an lo kelong-ik ke? Hum ke, hum ni kelong ke, hum ta nangpatang-ik. Oh, laso aputhak nanglitum pilo pupo ke? Laso aputhak ke lang la ring son abang nangpalong tuk le lang kejun adim ke kostu ong ta ho. Alang kejun adim ta dom er hang an ho. Ke arleng ta inglong ta kangtui su kali ladak si nelitum ke arnivang ta kachosok, kachoroi. Lason lok lo ke. Arleng nangkarlun-e keng keso pen ta pumat pumat lo ta la lok si nelitum ke sosok amnang lo. Anke lapu la hadak chosok dam pen tang ke chosok amde pen ta junlong le. Ke lang si puthu keroi dam ko-an ke helo lo nanglitum lang? Dak pen ke ai kilometer isi do kai ho. Kilometer isi do. Pen arleng ring lo ma ho dak? Ring lo. Ring kali langtu. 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 Alang me-iksen ma? Alang ke mesen lo lapu lo he erhang. Erhang. Sitame lapusi junang bom. Lapusi junang bom lo. Nanglitum aphan la nangkepatang pipedet aputhak nanglitum nanglihin pen pilo pupo ke? Pilo choningri hini? Nangchoningri de lang nangtuk vek oi pupo, nangpalong vek oi, lang nangpajun long oi pudun po. KATSSA asong atum pen adim aklong along kahumri dam pen kethek dam long lapen lamklar kali lamchak si kenangji pu kehang alam arju-ik sinang. Amen Ali, alangli pen kepipon a-statement abangke 76 nos abangke complete pusi kipu, lasi nelitum KATSSA asong ahin pen alangliphan chetongsi alanglitum konatma alangsi keklemvek a-mistri pulo apotsi alangliphan abang nelitum ri chetongsi kodakma alanglitum kekim kerang kepatangpi aring along tin nelitum aphan lapen nelitum kachiningri pherangke abitung atum aphan pen nangponsi adim aklong alangtum nangjadun nangkok. Nelitum hum pharo isi angbong pen ihum ta tangte pu abang nelitum akoi pi un-e, alangtum keklem ta do. Bonta keklemkle si ong munak. Sonsi alanglitum atumi contractor abang amen nangklanglo Mohon Tisso pulo, sangho atum aphan lapen alangli kachotoi subcontract atum aphan puthot lamklar si alangli pepilo. Bonta nelitum ahin pen, KATSSA asong ahin pen ke lamklar le kehangpi kali rat aphan. Lamchak si kehangpi. Lamchak si kenangji. Te tang-etlo pu pen, tangtepin pen, klemklepin pen klem-etlo, tangtepin pen tang-etlo pu alamklar le nelitum akenangsot kali. Rat aphan ketangte ko-an ma kedolang. Lasi alangtum alamchak abangke rat along lamchak kechipi nangji abangke kedamtang ko-an ma nelitum keklemtang lapen non ketangtelang abangke barikha ahut nanglerong masi nelitum klempi thek petang thekthedetlo. Lasi non ningkreng ahut abangke kechaktang ateng an nelitum chepatang-et pu pusi alangtum rat along labangso alamchak ningje nangji pulo. Lamklar kali. Athe rat atum ke lamklar le kedorkar kali, lang kejun avarsai kave, lang kejun kasiksak pen ajoksi alangtum ke lang si kedorkar, lang si kenangji. Akam ketang si kenangji. Lasi hala contractor atum ta pulo, ahoklo CM kecha time pen hum pharo isi aring pilo. Ihum along lakh ni vet, lakh ni vet pen ke nelitum labangso aring petang un-e pu asonsi alangtum kaningje dam. Lasi CM abangke, CM akehai abangke rat aphan akeduk kesung akangjinso si kipi. Sitame contractor atum abangke ale aphansi kiri. Labangso ale kiri pen ajoksi rat along kele nangji adim leledetlo. Kecho panglimji aphan kali. Alanglitum ta leader pusi kechipulo. Amuka Mohon Tisso asangho abang ta inut thekse reset amonit rat keklem abangphu. Ta alangli ahin pen tame dorde phophedet pulo tangte, lakh 2 ihum pen dolo, lakh 2 pen dordedet pu asonte kedorde adim along kebatdun nangji abangphu alangli ke. Kedorde along kachongthandun nangji abangphu kali. Rongagora Degrum Teron arong arta 75 kepleng rong isi arat atum ning arong alon pen katalon abirta pherangke Bishnu Lekthe pen KAT News asai hem along birta nangpale. Semson Sing Ingti ME School pathu aklam along Degrum Teron arong arta 75 kepleng katalon amei Rajen Teron pen kachiripon amei along Suresh Lekthe pensi mei alamthe than pachiniponlo. Bangso amei along EM Jagat Sing Engti, MAC Mukut Mahanta, KSA mephu Simeon Rongphar, Reverend Barnabas Terang, SGB Jugesh Timung, VDC Chairman barim Alice Teronpi lapen rong arat atum chetongdun ringti. Labangso amei along Degrum Teron arong pen voreng keklemdun abangphu bangphi pen danglok lo kethek ariso ejang atum aphan archupon. Hanjanglangso Sport Association pathu aklam along arni kangsam porphai kethom apor pen Karlitang Jamin Timung Memorial Winter Football Tournament first semi-final kapathupon abirta pherangke Bishnu Lekthe pen birta nangpale. First semi-final kapathupon atum lake Kongchin FC pen Neparpati FC angbongsi pathulo. Pathubom pen Kongchin FC atum kethek muchot ajok goal 3 pen Neparpati FC atum aphan paremponsi Kongchin FC atum angdun kithi mate final match along an chepaledunlo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.